Аслӑ хоккей лигине кӗреймен Шупашкар ушкӑнӗ кӑҫалхи сезона вӗҫлеме васкамасть. Ӗнер Шупашкар арена пӑр керменӗнче Шупашкар тата Барс, кӳршӗлле пурӑнакан чӑвашсемпе тутарсен хоккей ушкӑнӗсем вӑй виҫрӗҫ. Аслӑ хоккей лигине кӗреймен Шупашкар ушкӑнӗ кӑҫалхи сезона вӗҫлеме васкамасть. Ӗнер Шупашкар арена пӑр керменӗнче Шупашкар тата Барс, кӳршӗлле пурӑнакан чӑвашсемпе тутарсен хоккей ушкӑнӗсем вӑй виҫрӗҫ. Виҫӗ тапхӑр пынӑ кӗрешӳ ҫивӗч пулчӗ тени ӳстерни мар. Пӗлтӗр кӑна кун ҫути курнӑ Шупашкарсем пуҫламӑшӗнченех пӗрремӗш шайбӑна куҫран вӗҫертрӗҫ пулсан, иккӗмӗш тапхӑрта шута танлаштарма мехел ҫитерчӗҫех. Хирӗҫле тӑракансен хапхине тата та тепӗр шайба кӗртсе ӳкерсен ҫӗнтерӳ алӑрах темелле чух Шупашкарсен хапхине тӳрех икӗ шайба вӗҫсе кӗчӗ. Юлашки тапхӑрта улттӑмӗш хоккеиста явӑҫтарни те усӑ памарӗ. Иккӗ-виҫҫӗ шутпа ҫырлахма тиврӗ. Юлташла ирттернӗ тӗп хуласен тытӑҫӑвне 5500 куракан тимленӗ.